Kekelengen Tuhan, seh ka kita pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Kata Dibata ibuat i bas Nehemia 7 ayat 63 seh 73. Kuogeken bagenda katana. Terpuk imam-imam si tersurat arah teruh enda, la lit datsa surat terombona, e me Halaya, Hakos, ras Barsilai. Nini-nini terpuk imam-imam Barsilai nai ngempaui sekalak diberu i bas terpuk Barsilai i Gilead, jenari ipakena terpuk mamana. Erkiteken la terkatakensa ise nini-ninina, kalak enda la ialoken jadi imam. Gubernur kalak Jahudi ngataken man kalak enda maka la banci ipanna pangan si ipersembahken man Dibata, ngayak lit sekalak imam si banci makai Urim ras Tumim. Teremna kerina si mulih i bas pembuangen e nari lit 42.360 kalak. Suruh-suruhenna dilaki ras diberu, 337 kalak. Pemain musik dilaki ras diberu, 245 kalak. Kuda, 736. Kuda si kitik, 245. Unta, 435. Kalde, 720. Nterem i bas bangsa e si mereken penampatna guna nggalari ongkos pekena Rumah Pertoton e, e me, gubernur 8 kilogram emas 50 mangkuk, 530 jubah imam, kepala-kepala terpuk 168 kilogram emas, 1.250 kilo perak. I bas bangsa e nari 168 kilo emas, 140 kilo pir, 67 jubah imam. Imam-imam kalak Lewi, pengawal Rumah Pertoton, pemain musik, nterem rakyat biasa, ras si erdahin i bas Rumah Pertoton e, kerina kalak Israel, ringan i bas kuta-kuta ras kota-kota Juda. Kekelengen Tuhan, bahanta enda pe i bas minggu enda, evaluasi si peduaken kerna sasaran tahun pelayanan 2024 si enggo lepas, e me berkarya dan berguna bagi orang lain, tapi enda spesifikasi kerna transparansi keuangan ras pembinaan keuangan. Jadi, memang, bas ukurta enda, ih, kai nge enda hubungenna ateta bage umpamana. Situhuna sangat berhubungan ya, walaupun tidak secara langsung tempa-tempa, tapi adina keuangan la transparan, cukup tidak membina lah ya. Cukup tidak berguna bagilah, cukup tidak berguna karya kita. Cukup menghambat pun malah menurut kami, perkembangan jemaat adi la terban kita transparansi. Jadi maju pe ninta perpulungen e adi la lit laporenna, ya, kualah ngatakenca ya, ukur perpulungen e pe reh nembah ras ersembah arah buatenna lit turun. Enggo pasti turun. Nah, erkiteken si e me kekelengen Tuhan mungkin ibereken banta waktu untuk mengevaluasi sekaligus tetap bertanggung jawab. Selalu berguna, bisa membangun iman jemaat kita dari transparansi keuangan. Itu tidak boleh dilupakan, ya. Tidak boleh dilupakan. Jadi, adi idah kami pengalaman Nehemia enda, ya, ada beberapa hal si banci jadi masuken pelajaren man banta kerina, khususna lah ya, pemimpin jemaat atau pemimpin organisasi. Si pertama lebe, idah kami jenda ayat 63 seh 65. Itu menurutku kesimpulenna inilah pentingnya sebuah data. Ya. Inilah pentingnya sebuah data. Jadi langsung isuratken si tersurat enda nina terpuk imam. Tapi ban la datsa terombona, la lit si ngakuisa ia imam. Ini pentingnya data. Ntah ja nge sangkutna, ntah i ja nge si la transparan, inilah menjadi pelajaran. Karena bagi orang Yahudi, dia memang sudah ditetapkan kin terpuk imam enda. Enggo isuratken ia, janah imam itu tidak main-main bagi mereka. Tidak main-main. Itu jabatan yang sangat sakral. Tidak sembarang orang bisa. Tidak semua keturunan Israel juga bisa menjadi imam. Maka luar biasa. Ini pentingnya data. Terombo data. Jadi, ya, transparansi data, tidak hanya keuangan, kan? Inilah transparansi data. Tah i ja nge sangkutna ia la erlanjar atau nini-ninina la nuratkenca bagi temanta bas wari enda. Ieteh ras isuratken. Jadi, ketika kita menyuratkan, itu bukan untuk kita belaka, untuk keturunan-keturunan kita, untuk kesusuren-kesusuren kenca kita. Jadi data itu sangat penting. Maka ula malas nuratkenca. Karena dari pentingnya data ini dapat kita lihat resiko kalau data tidak kuat. Ini resikonya. Tidak diakui imam. Adi bahasa Indonesia katakenna, tidak tahir, tidak cukup tahir untuk sesuatu jabatan imam. Karena memang tidak sembarangan menjadi imam bagi orang Yahudi. Lanai iakui, cuman sayang kan? Sayang, karena data itu penting. Si tambahna ka, tidak bisa makan persembahan Maha Kudus. Ya, karena dia dianggap setara dengan yang lain. Karena tidak ada data yang mengakui dia sebagai imam. La ia terpuk imam, ya, artina Barsilai nai terjeng nai nina bage saja. Nai ia ngempoi terpuk Barsilai si diberu, tapi ipakena gelar mamana. Ngomong saja nggak bisa. Nggak bisa. Terpuk si apai, anak keberapa, tinggal di mana, penting. E kap maka perlu data akurat i bas gereja. Labo gereja ngenca, termasuk pe pengurus PJJ. Pengurus Moria, kategorial yang lain, Mamre, Saitun, Permata, KKR. Kalau enggak ini kan, coba bayangkan min enda la lit data bas pengurus PJJ, terus idilo Dibata, gimana? Kan liturgi susah. Em ertina data itu sangat penting. Janah e banci erbanca kitik ukur kalak bage. La kalak, la sada ngenca, kitik ukur kerina sangkep nggeluhna begitu kan. Itu resikonya, enda sada terpuk. La ialoken, telu terpuk. Halai, Hakos, ras Barsilai. Dah kam, telu terpuk la iakui, sayang kali kan? Sayang kali. Itulah pentingnya catatan data ya. Maka seterusna, si idat kami jenda, si itulisken Nehemia itu ayat 66 sampai 69, itu udah transparansi data dan uraiannya. Jadi, tidak diakumulasi datanya. Oh, ada uraian-uraian data itu dibikinnya. Data dan statistik juga harta benda si mulih bas pembuangen nari. Jadi, data awal ya, data awal. Statistik si mulih termasuk pe harta benda. E kap maka katakenna ndai ras kuda-kudana kerina. Ras harta-harta bendana kerina si mulih i pembuangen nari. Langsung katakenna, data akumulasi lit 42.360 kal. Kan? Baru diuraikan semuanya kan. Diuraikan banyak datanya. Bage kin maka enggo pas. Bagi data statistik GBKP lah pemana. Si ibereken jadi pelaporna ndai dekam. Kuh, la kuh, ngawan, langa ngawan. Kan ada datanya bagus. Itu transparansi data. Maka transparansi inventaris, statistik. Ras kuda-kudana kerina, kitik asenda, unta asenda, kalde asenda, pemain musik asenda, suruh-suruhen asenda itu kan. Itu semua data statistik gitu ya. Bagus datana ban tulisan Nehemia enda. Dan harta benda awalnya, kaldena, kudana begitu. Data inventaris lah. Perlu data awal, gelahna bicara lit pe tambah kelang-kelang ne, udah tahu kita itu tambah di tahun berapa. Memang bage ia. Itu dari atas sampai bawah. Kerina lit, kerina harus transparan. Adi bage dah kam semangat kalak. Semangat. Enda bas sektor e. Lit lah umpamana kan lit kang sektor enda enggo ka ia lit usaha dana, dana dan usahana misalnya. Contohna lit piring sektor atau lit amak sektor. Piga amak. Adi nina si nagang amak atau si bertanggung jawab guna nagang amak, ia ai gundari langa bo jelas kal bangku nina, enggo cilaka. Enggo seh kal cilakana. Maka perlu terus di-update data itu. Perlu di-update. Contoh misalnya, memang awal tahun 2025, amak 25 misalnya. 2026 pe 25. Tapi kenapa selalu 25? Itu kan tidak tahu kita kalau nggak dikasih. Misalnya, merigat sada tanggal si enda, misalnya, atau diakhirkan tanggal jenda, diganti baru tanggal jenda, kan itu semua perlu data. Makana mis banna keterangan data dan uraiannya. Bagus sekali ini. Itu 66 sampai 69. Iterusken ka ayat 70 seh 72, ini data pemasukan. Tadi kan data awal kan, seperti kalau keuangan saldo awal atau saldo akhir tahun menjadi saldo awal, awal tahun. Kan gitu. Biasanya kalau transparansi begitu diangkat sisa akhir ke saldo awal tahun berikut. Enda pe bagaimana? Saldo akhir si mulih. Supaya tahu pertambahannya nanti. Gitu kan? Supaya tahu pertambahanna. 70 seh 72, itulah pertambahanna. Enggo mulai data pemasukan keuangan dan data pemasukan inventaris. Pemasukan inventaris. Arah gubernur nari, 8 kilogram emas, gitu kan, diuraikan. Maka jubah imam tambah asenda, arah kepala-kepala terpuk nari, sekian kilogram emas, perak, i bas bangsa nari, 160 kilogram emas, 140 kilo pir, 67 jubah imam, dengan demikian 530 jubah imam tambah 67 jubah imam, sehingga yang baru 597 jubah imam. Bage, mis semangat kalak numbang. Enda si sumbang nandai pe lanai idah ja. Gua dengar kalak numbang. Sanga kusumbang kak tirai nina perkuta dauh. Pas ia mulih, la lit tirai. Enam ka. Cara ke tirai ndai, nina. Pribadi punana, gua ban. Menggo cilaka. Ketahuan. Urak kalak pulung. Dah kam Seh kal susahna, lanai bo berkarya ngenca. Batu-antuken. E maka dengan transparansi keuangan ras data pe sangat memberikan karya positif untuk perpulungen. Ula kita salah. Mehuli pembukuan, pembukuan keuangan ras pembukuan data statistik sangat menunjang, artina berkarya, karya. Sekretaris itu data-data semua, inventaris dan sebagainya ya, dan bendahara. Maka ketua ras bendahara data keuangan. Itu penting sekali. Alu bage me enggo sieteh asa kai pemasuken tahun e. Enggo sieteh, janari rehna asa kai, mana bendanya. Jadi transparansi, akuntabilitas, nina terpertanggungjawabken bage. La ngerana saja. Sange kuakap je, kuakap sange je, kuakap. Mana bisa begitu laporan? La banci kuakap, enda datana bage maka cocok. Enda bagenda sange si ndai, enda tanda tanganna. Enda sange si ndai, enda buktina. Kali adi bage, semangatlah kalak ikut muat bagin. Lang enda kapndu de gubernur berekenna 8 kilogram emas. Salah idah. Gua denga me kapndu bang. Kak makana enggo cilaka. Hati-hati kita yang dipilih untuk bertanggung jawab atas hal itu ya. Mari berkarya. Berikan yang terbaik melalui laporan-laporan transparansi keuangan dan data. Termasuk database. Ayat 73. Semua pengawal rumah pertoton, pemain musik dan ini, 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 ini tinggal di sini. Ini bagus sekali nih. Kalau seperti ini, enda berkarya dan berguna arah organisasi menurut saya ya. Berkarya dan berguna arah pertanggungjawaban organisasi, data, statistik, keuangan, dan harta benda. Mari kita sama-sama berkarya. Sektor pe ula gutul-gutul i bas nyetor gelah runggun pe sikap ia erban transparansi keuangan. Klasis sikap transparansi keuangan. Seh ku sinode sikap kerina transparansi keuangan. Je turah kepercayaan perpulungen. Seh maka kerina ikut muat bagin, berkarya dan berguna menunjukkan pertanggungjawaban yang maksimal dan dapat dipertanggungjawabkan. Tuhan masu-masu kita kerina. Bujur.